¿Sabías que cuando la temperatura ambiente es de 35 grados centígrados los ventiladores pierden el efecto refrescante? Hay personas que tienen en el aire acondicionado a su mejor aliado para hacer frente a los calores veraniegos. Pero otros, no tan afortunados o simplemente por elección, se quedan con su hermano menor, el ventilador. Un elemento que sin duda ayuda a llevar mejor esta época del año, pero que tampoco hace milagros. Porque el ventilador no hace lo mismo que un aparato de aire acondicionado, no genera frío, sino que únicamente mueve el aire que hay a su alrededor. Y eso tiene sus limitaciones, porque cuando el aire es muy caliente, poco puede hacer para refrescar el ambiente. El uso de ventiladores eléctricos puede brindar alivio, pero cuando la temperatura alcanza los 35 grados Celsius, no son útiles para prevenir las enfermedades relacionadas con el calor, puesto que no reducen la temperatura corporal. Teoría del cuerpo humano. Dale like y suscríbete para más noticias científicas.